Ilmend usmekti useggas wis 67 lmut deg ugni lḥerma n Laymac Ɛli, yettwassnen d ameɣnas ameqqran gar imeɣnasen imezwura yefkan lerwaḥ-nsen i tlelli n tmurt n Lezzayer, yebda yiwen n leqdic s wazal-is ass lḥedd di temdint n Tizi Raced, iqerben kra ikilumitren kan ar Tizi Wezzu. Leqdic-agi i d-thegga tiddukli i d-yennulfan melmi kan, iwumi qqaren Tarwa n Laymac Ɛli, ad yettkemmil alamma d ass n larebɛa, 7 ɣuct deg yiḍ. Ahil i d-ittwaheggan ilmend n waya yebna ɣef yiwet tefsirt neɣ l'exposition, xas akken d tafessast akken tt-id-nwala, akk d isurag neɣ les conférences deg yiḍ n waṭas imusnawen umezruy akk d tsertit, gar-asen Yunes Ɛedli akked kra n yimjuhad yettwassnen am Ayt Ḥmed Waɛli akked Lebbal Muḥemmed, aselway n tiddukla i d-iheggan leqdic-agi, i d-nesteqsa i BRTV, iwumi ara d-nsel. Laymac Ɛli ssneɣ-t parce que tamezwarut taddart-iw, u ssneɣ-t particulièrement à partir de 1944, asmi yexdem la cellule de scoutisme dagi ɣer Tizi Raced. D'ailleurs, mkul tameddit netteddu yid-neɣ alamma d Icraɛiwen. Sa qualité, di lweqt-nni, il était militant du PPA-MTLD, il était révolutionnaire, il a des idées vraiment, yesɛa lmeɛna anect-ilat, et puis non seulement yettḥewwis ad yerẓ listiɛmar, mais yettkafaḥ dani ضد l'esprit obscurantiste et le système caïdal. Belli si scoutisme-nni, yebda yesfaqay lɛamma, yessexdem les tournées, yewweḍ yiwen lweqt alarmi il a implanté des cellules paramilitaires à travers la Kabylie, visant, mital yeɛni, à préparer les conditions du déclenchement de la révolution. Parce que lui considérait que Fransa ur tetteffeɣ ara alma s leslaḥ, puisque l'exemple i d-tefka asmi tenɣa 45000, le génocide 1945. Keččini d taddart-is, tessneḍ-t en tant que personne humaine akkagi, d acu la qualité yesɛa lɛali? Mačči d ad tt-id-iniɣ, ssneɣ-t, d'ailleurs, il y a des exemples yeswamen. Je prends un exemple, nekkini di lweqt-nni, yekkes-aɣ lweḥc avec, yeɛni, en faisant des démonstrations. Il nous a expliqué le sens, mital yeɛni, de la culture, de l'éducation, à travers des exemples de rien du tout. Il parle en langage imagé. Et c'est une pédagogie vraiment simple. Ihedder akked leɛbad. Ihedder akked leɛbad. Tout âge confondu. Yernu meẓẓi, hein? Bien sûr, meẓẓi. Déjà, il a commencé à militer en 1942, à l'âge de 17 ans. Donc, iɛac pendant 4 snin berk. Et le plus important, c'est qu'au niveau du lycée, il était en quelque sorte le meneur d'hommes. À l'époque, il a Ayt Ḥmed, il a Murdu Seddiq, il a Weld Ḥemmuda, d wayeḍ, d wayeḍ. Imi yewweḍ leɛfu Rebbi, yeǧǧa-d lweḥc cwiya. Lweḥc, cfiɣ nekkini, c'était le huitième jour du carême, almi nesla ukessar-agi, anacid n kulli ilemẓi n Lezzayer, neffeɣ-d, nufa-d tewwi-d s lkarbirat, des milliers de personnes i d-yewwin, yemmut deg Wazellal, xedmen arrôlé, sont organisés déjà parce qu'il existait une organisation qu'il avait mis en place, leḥqen-d Icraɛiwen, xelɛen taddart, ulac anda ara qqimen. Et le jour de ses obsèques, d'ailleurs, même des délégations de l'UPPA sont venues à kulli ḥal de toutes les régions d'Algérie, et officiellement, le parti du PPA avait délégué le secrétaire général, en l'occurrence, M. Lḥu Lḥusin, accompagné du grand militant Ahmed Bouda, d'ailleurs, qui a joué un rôle très important durant la Révolution. Il a été envoyé par Abane Remdane pour représenter l'Algérie au Caire. Laymac Ɛli, i yellan d netta i d-isnulfan taɣect-nni, Kker a mmi-s umaziɣ, akken i ɣ-t-id-iwekked Mass Lebbal, yekcem ar ukabar n ugdud n Lezzayer, neɣ le PPA, leɛmer-is 17 n lesna, deg useggas 1942. Laymac Ɛli ilulen ass n 14 yulyu 1925 i taddart Icerɛiwen, tewwi-t leqraya-s armi d llisi n Ben Ɛeknun, anda d-yemlal imeɣnasen imeqqranen nniḍen, uqbel ad d-yegri i Miliana, ayen i t-yewwin ad d-yesnulfu iskutiyen imezwura i Tizi Raced. Yemmut Laymac Ɛli deg Ugni Lḥerma ass n 6 ɣuct 1946 deg At Zellal, i tɣiwant n Ṣwamaɛ tura. Rzan-d ar tenḍelt-is d luluf n yemdanen akken ad t-ẓuren, u ad s-rren tajmilt ilmend n wayen i d-yefka i tmurt, xas akken meẓẓi. Yettwanḍel ar taggara rrif lǧameɛ tlemmast n Tizi Raced, ad t-irḥem Rebbi. Tizi Raced, Belqasem Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.